Hi, apni khan sob bhal ase na? Poila apni khan kiman jon para moike subscribe kuri kena support kuri kena ahi ase. Apni khan sob ke bishi khushi etu koi di ase. Especially yate Chumu te thaka khan, moi la purana friends khan, aro Mokokchung te thaka khan, aro moi la friends Alichin te thaka khan, purana khan, aro yate dur dur kiman jon para moike support kuri kena aji tak ahi ase. Apni khan sob ke bishi khushi etu koi di ase. Aro moi la YouTube khuli kena 1 month ahi ase. Apni khan laga support para dur dur khan para bi moike text kuri na mangi ase na pickles, aro para tak moi punchai dibole try kuri ase. Etu nishina moi aro moi la best try kuribo apni khan ke punchai dibole. Aro apni khan kunuba hoile bi khabo mon ase koile moi ke text kuri. Aro pickles khan tu moi yate ekta duita pack kuri na rakhi kena ase. Etu sob bishi deri maina maina bhabna kuri kena bana la pickles khan ase de. Kiman jon pickles banai ase gorom jaga te, apni khan sob ke hats off di ase de. Kile mane moi para bi dukh tu experience kuri saishe aro experience kuri ase. Bishi easy nohoi na etu pickles bana tu. Moi la whole day pickles bana ke time di kena bana laga ase de etu khan. Bishi mehnat kurina banai ase. Apni khan karne bishi bhabna kurina moi bana laga pickles ekta ase. Etu karne apni khan pickles bana khan ke morom kuri dibi, aro aman Naga maiki khan ke support kuri dibi de. Aro ki ki la pai ase koile tu beef, pork, chicken, petticoat, aro pork intestine, liver, aro etu khan sob pai ase de. Etu karne apni khan ketia hoile bi lagile moi la WhatsApp number di na thaka de apni khan anytime call kurina moike hudibi de. Specially apni laga khokai bhai khan, didi buini khan, outside te pura khan pickles khabo mon ase koile bi apni khan kuti para lobo enia doubt nokori na de osor te Chumu te pai ase de etia toh. Etu karne apni khan direct moike DM kuribi. Khan toh sob para lobole paribole karne moi ekdum reasonable price te rakhi kena ase, 150 enia ase meat khan toh. Apni khan loi kena khai sabi aro comments kuri dibi. Aro maiki khan, job holder khan, aman ghor te pickles banabole time nolai, chutney banabole time nolai. Chutney tu khali once karne ase, hoile bi pickles tu etu bishi deri tak rakhi kena stock kurina khabole paribole la bana laga ase de. Etu karne apni khan kunuba ghor te time nai, ama khan chutney banabole ghor te, apni khan etu Try Me Pickle tu loi kena try kuri sabi. Aro notun khan kun kun sai ase, morom kurina moike subscribe kuri dibi. Aro likes kuri dibi. Apni khan laga ekta likes, ekta subscribe para moi la life tu bishi dangor change ani dibole la ase de. Apni khan sob ke bishi khushi ase. Nurukhi kena enia support kuri thakibi. Aro Try Me Pickle tu sob ke punchai dibi de apni khan. Aro apni khan comment section te bi likhibi, share kuri dibi moi la video tu. Apni khan la help aro support para moi laga Try Me Pickle tu sob ke punchai dibi. Nurukhi na ena support kuri thakibi. Aro pickles khan bi loi de, naloi kena thaka khan tu try kuri sabi. Aji moi la video iman te end kuri dibo. Apni khan kunuba notun ase koile morom para subscribe kuri dibi, napahori na likes di dibi. See you in the next video. Thank you. Bye bye.